Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin halo enkontru ho Prezidente Autoridade Munisípiu sira, hodi halo avaliasaun ba kondisaun mínimu liga ho polítika implementasaun desentralizasaun no podér lokál ne'ebé nonu governu tau ona iha prioridade sei implementa iha tinan 2023. Tanba ne'e maluk sira, durante avaliasaun, husi relatóriu ne'ebé ekipa avaliasaun submete mai governu, munisípiu lima preenxe ona kritéria, no sira-nia relatóriu hetan muito bom ba preparasaun ba ezekusaun no mós ba implementasaun planu implementasaun polítika desentralizasaun no podér lokál ne'ebé sei akontese iha tinan 2027. No munisípiu hitu hetan bom relasiona ho sira-nia relatóriu ezekusaun ba implementasaun projetu sira no mós ezekusaun orsamentu ne'ebé governu sentrál aloka kada tinan. Tanba ne'e avaliasaun ne'e hala'o iha salaun INAP Comoro Dili, ne'ebé partisipa másimu husi prezidente autoridade munisípiu sira no mós funsionáriu munisípiu sira, ne'ebé ita haree iha ne'e, iha funsionáriu munisípiu sira konsentradu iha ne'e, hodi partisipa iha atividade ka avaliasaun, programa avaliasaun ba preparasaun kondisaun mínimu ba implementasaun desentralizasaun ne'ebé sei akontese iha tinan 2027. Tuir lei, primeiru governu aprova rezolusaun ida atu kria podér lokál iha 2027. Ita hatene katak nonu governu tama kria servisus munisipais sira autoridade hotu kedas. Autoridade sira em tranzisaun atu prepara governasaun ne'e. Ekipa avaliasaun kondisoens mínimas bá tiha ona munisípiu sira, halo tiha ona levantamentu, nia rezultadu mai, aprezenta preliminár ba Primeiru-Ministru, depois sei lori ba aprezenta Konsellu Ministru, tanba tuir lei tenke aprova ho rezolusaun do governu ida. Depois de aprova rezolusaun do governu, tenke lori ba Parlamentu fila fali. Tenke lori ba Parlamentu, regula fali ho lei ida. A, B, C mak bá ka, sira bá hotu ka, ida ne'ebé mak bá, ne'e desizaun iha Konsellu Ministru. Se sira 12 bá mós, Orsamentu Jerál do Estadu tenke sa'e. Tanba lei dehan katak 20% OJE tenke fó ba kraik. Agora ita haree kapasidade finanseiru. Mas atu di'ak liu, di'ak liu ita fó. Tanba sira mak hela ho populasaun, povu iha kraik, sira iha kraik. Munisípiu Dili ita haree, tanba munisípiu Dili populasaun de 270 e tal mil. Ita tenke rezolve mós kestoens munisípiu Dili nian. Ita lori ema fila, tenke kria kondisoens, ita organiza ema nia vida. Mas ohin Primeiru-Ministru husu para atu halo mós levantamentu Oekusi. Tanba Oekusi labele sees an husi governu lokál, tanba sira mós territóriu nasionál ida. Só Ataúro de'it maka autoridade administrativu de'it, tanba lei dehan katak mínimu atu sai munisípiu ne'e deputadu, totál eleitór ne'e labele menus 50 mil. 50 mil eleitores mak bele iha Asembleia Munisipál. Maibé, Ataúro la'o di'ak hela, sira autoridade administrativu ida, hetan fundus diretamente husi governu sentrál. Ne'e mak ohin halo avaliasaun, depois sei aprezenta Konsellu Ministru, tanba Primeiru-Ministru bá tiha ona Naktuka iha diálogu ida ho komunidade sira. Entaun fila mai, ami sei entrega, ha'u sei entrega fali relatóriu ne'e ba nia. Ohin dehan katak relatóriu ne'e sei kaer lori ba munisípiu ida-idak. Haree fali relatóriu ne'e, kondisoens ne'ebé sira hatama. Iha relatóriu ba avaliasaun kondisoens mínimu, munisípiu lima hetan bom, muito bom, munisípiu hitu hetan bom. Signifika la iha valór ida ki'ik. Agora presiza, mak tenke hadi'a funsionamentu governasaun iha kraik. Tanba servisu 19, órgauns autónomu ualu governu sentrál foti ona. Sira iha kraik ne'e goza orsamentu rasik, goza administrasaun rasik. Só polítiku mak sei iha governu sentrál. Tanba ne'e maka atividade sira ohin ne'e tanba iha atividade sira tuir loos Primeiru-Ministru hela ne'e kleur liu para bele haree avaliasaun ne'e. Iha mós prezensa ohin Ministru Obras Públikas, ENPPIA, tuir loloos na'in-rua ne'e. Tanba ita hatene munisípiu sira iha projetus PDIM iha ne'ebá. Sira uza pré-kualifikasaun, ajuste diretu. Ajuste diretu sira tenke husi pré-kualifikasaun. Ita haree de'it kada munisípiu ida setór privadu mais de 70 e tal. Iha balun kategoria A, iha balun kategoria B, balun kategoria C. Kategoria C ne'e maka iha Orsamentu Jerál tinan kotuk, tinan ida-ne'e ba tinan oin, husu ba Ministériu Obras Públikas, kategoria C sira-ne'e, Ministériu Obras Públikas tenke fó asisténsia tékniku. Tanba setór privadu munisípiu sira maka governu munisipál nia forsa. Ha'u hanoin ida-ne'e maka. Ministru, kona-ba munisípiu lima ne'ebé preenxe. Ne'e Konsellu Ministru mak sei deside. Ne'e, ida ohin foin diskute preliminár, depois sei ha'u hanoin dehan ba ita-boot sira, sei aprova rezolusaun ida. Lima ne'e karik Baucau, Dili, Bobonaro. Ita-boot husu ne'ebé? Iha fatin Bobonaro. Exelénsia, karik ohin be Primeiru-Ministru husu atu halo levantamentu ba Oekusi ne'e, em termos de oinsá atu halo levantamentu? Lae, tanba Oekusi rejiaun administrativa, sira RAEOA. Ha'u ko'alia tiha ona autoridade. Sira-nia levantamentu iha, mas ohin ami labele halo aprezentasaun, se ha'u seidauk ko'alia ne'e. Mas Primeiru-Ministru ezije Janeiru tenke tun fali ba kraik, ba ró ho sira duni. Atu halo avaliasaun ba osan hira ne'ebé gasta iha ne'ebá. I oinsá atu instala komisaun instaladora iha Oekusi. Tenke haree ida-ne'e tanba osan mais de milhões mak ba iha ne'ebá ona. Para sira mós tenke prepara kondisoens. Rejiaun Administrativa Espesiál buat seluk ida, governu lokál ne'e buat seluk ida. Lae, Oekusi la goza nia autoridade ida-ne'e, tanba ne'e mandatu konstitusionál. Lembra ohin ami haree, ha'u hanoin katak 12 de'it, mas Primeiru-Ministru hakarak atu Oekusi, mas ha'u ko'alia tiha ona ho autoridade, i Janeiru ami sei bá fali ekipa ida atu haree ida-ne'e. Ministru, kona-ba sira ne'ebé ho relatóriu muito bom ne'e, karik sira preenxe kritéria. Relatóriu muito bom ne'e, ne'e ezekusaun, planeamentu, aprovizionamentu. Agora atu hili sé mak atu bá, Konsellu Ministru mak sei hili. Por rezolusaun. Bele tinan. De rezolusaun do governo 2027, depois de eleições presidenciais. Agora ita atu avansa haat ka lima ka sira atu avansa hotu ne'e, desizaun Konsellu Ministru. Bele iha até 2026 ou? 27, depois de eleições Presidente da República. Se lae povu bá eleisoens beibeik hela de'it. Ba ohin halo mós haree funsionáriu husi munisípiu sira liuliu. Sin, tanba ita-boot sira hatene, autoridade sira iha ami-nia okos hela. Lei aprovizionamentu foun. Lei aprovizionamentu foun, munisípiu sira halo ona jestaun orsamentu rasik. I ohin ha'u aprezenta ba señór Primeiru-Ministru, iha programa PMDS, normalmente osan ida enkontru komunitáriu tenke halo iha terceira semana de fevereiro ou segunda semana de março. Mas osan sei bá atraza, transferénsia bá atraza, sira labele halo. Ou sira bele halo, mas sira labele uza osan ne'e tanba regras la fó, i lei foun iha tiha ona. Tanba ne'e mak ohin, tanba ami ministériu nia tutela ne'e to'o iha sukus, aproveita oportunidade ba diskusaun kondisoens mínimu i tékniku sira prepara ona atu informa ba autoridade sira oinsá prosesu de aprovizionamentu tomak. Ba sira ne'ebé hetan de'it bom ne'e karik presiza hadi'a kondisaun balun ne'e bele hetan relatóriu muito bom iha tinan oin. Lae, ne'e ezekusaun mak ita hela ne'ebé ita ezekusaun ne'e bom ou muito bom ne'e la dehan atu. Sira ida bom mós tenke hadi'a, ida muito bom mós tenke hadi'a. Tun sufisiente ne'e mak la di'ak. Kuandu bom ba leten, iha buat balun ita presiza hadi'a. Hanesan ohin Primeiru-Ministru dehan nia laran, organizasaun ne'e iha estrutura administrasaun tenke rona malu, labele politiza governasaun ne'e. Se ita politiza, ita la la'o. Hanesan ne'e, akordu ida ami ho ministru, Ministériu Agrikultura. Tratór buat hotu entrega ba kraik ona. Oinsá atu lori governasaun ne'e ba populasaun ne'e. Avaliasaun kondisaun mínimu ba implementasaun polítika desentralizasaun. Ohin dadeer-saan ami, PAM hotu-hotu, husi munisípius hotu-hotu tun atu halo enkontru ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, ao mesmo tempo atu rona rezultadu kona-ba avaliasaun kondisoens mínimas ba estabelesimentu desentralizasaun ninian. Ami hotu hakfodak, ne'e? Munisípiu hotu-hotu hakfodak, PAM sira hotu hakfodak kuandu halo aprezentasaun. Tanba ami ida-idak la hatene dehan sé mak atu tama ba iha ninia pontualizasaun ne'e, se nia mak aas, se nia mak ki'ik, se nia mak muito bom, se nia mak bom. I ohin iha aprezentasaun hatudu katak munisípiu hotu-hotu prontu ba halo preparasaun ba desentralizasaun. Tanba la iha nein munisípiu ida ke hetan sufisiente. Hotu-hotu iha bom no muito bom. Iha munisípiu lima maka tama iha kategoria muito bom. Felizmente, Baucau mós tama iha kategoria ida muito bom. Ida-ne'e atu hatudu katak estrutura tomak iha autoridade munisipál ninia dezempeñu di'ak, ninia preparasaun di'ak, i ohin iha aprezentasaun ne'e mós hatudu katak iha frajilidade ne'ebé ke autoridade tenke hadi'a. Se hakarak duni ba desentralizasaun 2027, tuir programa governu ninian. Entaun, tenke hadi'a frajilidade sira. Kuaze munisípius hotu-hotu ninia frajilidade atu hanesan, atu hanesan. Tanba preparasaun ba desentralizasaun ne'e, munisípiu hotu-hotu prepara ninia an rasik, hahú husi administrasaun ne'e, hahú husi administrasaun i finansas, ba prosesu ida kona-ba aprovizionamentu ninian, kona-ba, prontu, iha administrasaun ne'e iha buat lubuk ida iha ne'ebá ke presiza atu preenxe ne'e. Liuliu ida mós foku ba fiskalizasaun no monitorizasaun. Entaun, munisípiu hotu-hotu iha ajénsia planeamentu, iha fiskalizasaun, monitorizasaun, rekursus umanus, administrasaun i finansas, ne'e sira-ne'e hotu sai hanesan kategoria ida ne'ebé aas tebetebes. Tuir fila fali maka infraestrutura sira. Entaun, ha'u la hatete dehan Baucau mesak prontu, lae. Munisípius hotu-hotu, PAM sira hotu-hotu, servisu maka'as tanba ami sira-ne'e hotu iha tranzitóriu de'it. Ami sira-ne'e hotu mai reprezenta governu sentrál, atu halo preparasaun ba desentralizasaun. Entaun, ami sira-ne'e tranzitóriu atu prepara administrasaun ho di'ak ba eleisaun tuirmai. Ba frajilidade ne'ebé ohin Primeiru-Ministru temi hafoin ekipa avaliasaun submete relatóriu mai governu. Mais ou menus Baucau nian, ho frajilidade ne'ebé iha, presiza atu hadi'a. Frajilidade ne'ebé maka foka ba munisipál Baucau, liuliu iha koordenasaun. Tuir avaliadór sira ninian hatete katak servisu hotu la'o di'ak, iha buat balu ke tenke hadi'a, ida maka koordenasaun. Tanba dala ruma ita ko'alia iha nivel ida leten, maibé nivel ida kraik kuandu la hetan didi'ak informasaun, maka orientasaun sira ne'ebé tun dala ruma labele atinje. Maibé ne'e la'ós risku boot ida, ita bele hadi'a. Di'ak ne'e tanba avaliadór sira bele hatete sai ida-idak ninia frajilidade. Tanba ita iha laran de'it ita labele haree hetan. Mas ema husi liur bele haree hetan liu saida mak ita falta. Entaun, dadus ida kona-ba demografia, monografia ninian, ne'e mós Baucau tenke hadi'a, tanba populasaun boot, depois ho ninia lokalizasaun sira mós dodook malu, entaun presiza atu hadi'a dadus siksa ninian. Prontu, ami seidauk bele hatete dehan, iha tempu badak, iha tempu, hanesan frajilidade ne'e, iha tempu badak, ami tenke hadi'a dadus ne'e hotu para bele online ho governu sentrál. Ne'ebé ha'u hanoin ami bele hadi'a ida.